si va allo squalo quindi si atterra subito eh si ma quanta gente tu va al farlo mi raggiungi come prima ok attenta non morire al faro io sono fatto un sacco di volte perché mi pareva sempre da solo va bene a a a a a un po' più Non l'abriva che così Shhh, basta Tranquilo, giocelo Cerro già il pombo del nome, tranquilo Mi sono giocato la gente che sta, la borsa che è maiata Non ancora Però c'è qualcuno qui C'è Sky davanti a me, non è possibile A terra uno Lo pesa l'altro vista, lo pesa l'altro vista Ah, è di tu, grande amico Penso che ragguardi C'è gente qua, attento C'è gente qua, attenzione Oh, cazzo è qui Faccio uno stragnazzo Se lo perquisisco, puoi vedere Sky dove Bravo È fortissima dove sta, dove sta, dove sta Da te? Bellissimo Secondo che ci potrebbe essere anche già altra gente Bellissimo questo Adesso ho già fullo, che cazzo aiuta qua? Oh, non si, ce n'ho io con questo Ok, vai Ok, c'è gente normale Da qui stai giù? Stai giù? Eh, aspetta, è troppa gente qua Ma dove sta? Ma dove sta? Mi sto perdendo Ma dove sta? Ma dove sta? Ah, ma sei sopra? E immagino scudato dove è Eccomi Aia E immagino scudato Ma dove sta? Alla Grazie a tutti C'è gente laggiù? No Eh c'è gente c'è gente c'è gente c'è gente c'è gente Dove sta? È qua Sono un bot forse Siamo qui da me Da me Atterra 1 Vai Ucciso Ma no ma c'è più bello Vettuto di vita Mi serve un pesce viola se ce l'hai O uno scudone O uno scudone O uno scudone O uno scudone O uno all'altro Ma c'è più bella chi l'ha Tu li va li buttò Quattro scudone Altra gente Altra gente Altra gente Sempre qui Va beh Uno a terra Che armano questi Eccomi qua Dove sta questa? Ce la fai? Lo sta pressando le dico forse Vieni Qui Fitta qui Da me Ucciso dai Ucciso Mamma mia Fa belle armi Avevo questo Sicuro? No no Non le voglio Non le voglio Sentalo C'è un altro scudone E che devo E poso questo E lo poso E mi servono Colpi assalto Mi servono Aspetta un attimo Fai un po' Qui Eh ma è fuori Sef Mi dai colpi assalto Nicola Capra tu Mannaggia Ma se di nuovo Rambino Tu Forse dovevo Posare il pomba Secondo me Ma danno Anche scudo Ma non si ricaricano Ah ok Era un bug Era un bug E me ne fotte Tranquillo Stiamoci qua Stiamoci in nattezza Qui Non stiamo Al 100% Della nostra forma Non si avessi Dove stanno Li vedi? Dove? Stanno c'è gente da giù C'è gente da giù Che robano quelli Eccoli da giù Ah Luca se Devo rompere qualcosa Ok Ok Tante le spalle Mi figgiamo quelle cose Eh ragazzi Tante le spalle Non si sa mai Mi fanno in cielo Fai Pite giù C'è una jump Abbadiamo lì No c'è ancora Ristand Ti ho visto Sta colando il coglione Speso Non c'è la zi Copiti Copiti Non lo vedo Sempre a vista Esci fuori Esci fuori Nocci Si ho visto Stavita lì Lo sfiorate Sentito Mi credo Mi devono capire Che gli ho ne sono 10 Oh attenzione Anche a ovest Ma che se vuole uno sei Me lo metterò al jump E l'ho preso Niente Ma buco Cazzo di dio E ne ho 9 Qua te ne hai Oh e devo Qualcuno Orca miseria Ma al posto Ti ho detto la jump Ce l'ho anch'io La jump Ma al posto Puoi Prendiamo Eh forse Prendiamo Ok ti copro Attenzione Qualcuno C'è qualche scudone C'è qualche scudone Uuuuh Eh del mondo No Sono fai tanto lì Eh Devo farli cadere No cadono No cadono Che li fatti cadere Nicolò Non girate su Porca maiala Siamo in 8 2 contro 6 Ah ma sei in altezza Ma sei in altezza Nicolò Alla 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 Poi Non puoi Wic Niente Mi sapevo C'è Po Lancia Anzi Quello Ma Poi C'è Proprio Lì Poi C'è Anche Nel jump Poi Poi Vediamo Scappare Lì Anche la Minigana Sì Diamo La Minigana Eccoli Li vedo Annacci Che La Terra Annacci Tocca Quella Bacchia Nicolò 2 contro 2 Stanno Stanno 1 è morto 2 contro 1 2 contro 1 Prendiamo La jump Stai la jump Stai la jump Stai la jump Stai la jump Oh schiatta Pappista Stai la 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 Barretto 8 Questo Cazzo Si è forte Nicolò Stai la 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 Stai la